mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina ya nabi salam Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa Musa Nabi Musa alaihi salam iku waso teman-teman wasiat sapa Musa na ingsun rupane wasiat idza ro'a dikala ningali sapa hukum sajarape wajah Muhammadin ing wajah Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam nabi akhir zamani ya nabi akhir zaman fasallimu mongko nekakno salam sira kabeh ali ngatasé Muhammad mili saking ingsun. Dadi nalika Kanjeng Nabi Mi'raj itu ada di daerah alam lain niku ana kelompok menungso sing ternyata biyen asal mula bukane iku saka umat Nabi Musa. Pada saat itu nalika isih ning donya iku Nabi Musa wasiat karo kelompok wong iku kapan sak mangsa kowe ketemu Muhammad maka tekakno salame aku maring Muhammad. Jadi Nabi Musa kirim salam karo Kanjeng Nabi. Niku sudah ribuan tahun. Jadi bukan berarti zaman yang sebentar, karena pada zaman Nabi Musa sampai zaman Kanjeng Nabi Muhammad itu ribuan tahun. Tapi lah riwayatnya kemarin diterangkan bahwa mereka itu hilang terus kemudian ditempatkan oleh Allah di sebuah tempat di alam yang lain. Tapi dia adalah orang yang baik pada zaman Nabi Musa di tengah-tengah kelompok kaum Bani Israel. Baik, tapi pada saat itu dia masih mengikuti ajaran-ajarannya Nabi Musa. Jadi belum pernah mendengar Nabi Muhammad dan belum pernah mendengar Al-Quran. Jadi dia orang baik, orang beriman kepada Allah, tapi masih mengikuti syariatnya Nabi Musa. Nah, Nabi Musa berpesan kepada masyarakat itu kapan saja dia ketemu dengan Muhammad, sewaktu-waktu ketemu maka kirim salam. Faqalu mongko padha matur sapa Bani Israel yang hidup di alam lain itu.
ngucapi alhamdulillahilladzi arona alhamdulillah puji iku lillahi kagone Allah alladzi ya Allah aro kasmurake sapa ladina ingsun wajaka ing wajah panjenengan fa'alim mongko mulangno panjenengan ing kula Al-Qur'an ing Qur'an fa'alama dadi niki terus do muji ning Gusti Allah alhamdulillahilladzi arona wajhak kau bisa muji maring Allah ya memang karena mereka adalah orang-orang yang beriman cuman masih mengikuti syariatnya Nabi Musa. Kalau kita lihat peristiwa Isra Mi'raj, tatkala Nabi besar Muhammad diperintahkan untuk melaksanakan sholat fardu 5 waktu, itu kan Nabi Musa menemui Nabi Muhammad untuk minta agar dikurangi. Jangan sampai, karena perintah pertama itu adalah 50 waktu. Oleh Allah diperintahkan kepada kanjeng Nabi untuk seluruh umat. Itu 50 waktu, kemudian setelah turun dari hadapan Allah terus kepethuk ketemu Nabi Musa matur kepada Nabi Muhammad agar Nabi Muhammad matur lagi kepada Allah, menghadap lagi kepada Allah untuk sholat yang 50 waktu itu dikurangi. Akhirnya Nabi Muhammad naik lagi dikurangi sampai tinggal 45, kemudian turun lagi ketemu Musa lagi. Nabi Musa mohon lagi kepada Nabi Muhammad agar Nabi Muhammad sowan lagi kepada Allah minta dikurangi, terus naik turun yang semula 50 waktu itu tinggal tersisa 5 waktu. Inilah sholat fardu 5 waktu yang ini sudah menjelang Isra Mi'raj. Bahwa Isra Mi'raj itu ada pada bulan Rajab. Jadi Rajab ada peristiwa besar yang menggemparkan dunia, yaitu peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu tak satu pun orang tidak percaya. Cuman bisa saja orang berucap aku tidak mempercayai, tapi pada hati kecilnya dia tetap percaya. Karena tak satu pun tidak ada orang yang tahu tentang kewajiban sholat fardu 5 waktu yang itu diperintahkan oleh Allah kepada Muhammad dan seluruh umatnya melalui peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj pada bulan Rajab, berarti bulan Rajab itu adalah bulan hari lahirnya sholat. Bulan Rajab yang sebentar lagi akan datang, kita sudah menyongsong. Ini adalah bulan ulang tahun sholat. Mestinya harus kita memperingatinya tidak hanya sekedar dengan acara seremonial semata, tapi memperingati Isra Mi'raj itu ada yang lebih aham dan lebih penting adalah bagaimana agar kita benar-benar sebagai umat Muhammad bisa meningkatkan kualitas berisi agar sholat yang 5 waktu itu lebih bermutu lagi, berisi lagi. Yang selama ini kita sholat hanya sekedar melaksanakan secara zahir, tapi hendaknya sholat itu bisa kita laksanakan penuh lahir dan batin. Sholatnya kita menghadap Allah, rukun, sujud, terus kemudian ada rukun-rukun yang lain, tapi hatinya juga harus kita giring untuk selalu juga mengingat kepada Allah. Jangan sampai kemudian kita sholat itu banyak lupa kepada Allah. Ini sudah menjadi umum kemana-mana, orang sholat itu bukan fokus selalu ingat kepada Allah, tapi banyak yang dilupakan dari Allah. Nah, pada saat itu Nabi Musa setelah ketemu Nabi Muhammad yang terakhir sowan kepada Allah, tinggal berapa? Dari 50 waktu tinggal 5 waktu, sudah dikurangi yang 45. Itu sebenarnya Nabi Musa kan masih minta lagi kepada Muhammad agar dikurangi. Coba Muhammad, kamu sowan lagi kepada Allah minta dikurangi, jangan 5. Umat aku itu besar-besar, kuat-kuat, itu sehari semalam cuma sholat 2 kali. Jadi umatnya Nabi Musa itu kuat, besar, keker, itu cuma sholat 2 kali dalam sehari semalam. Masa umat kamu yang kecil-kecil harus sholat 5 kali, 5 waktu? Itu dulu.
Jadi sudah ada sholat, ada syariatnya, ada agamanya, imannya juga kepada Allah. Tapi syariatnya kelompok Bani Israel yang di alam lain itu adalah syariatnya Nabi Musa. Jadi tatkala ketemu dengan Nabi Muhammad, maka mereka meminta agar diajarkan kepada mereka Al-Quran, akan mengikuti syariat ajaran yang baru, ajaran Muhammad, mempercayai kitab terakhir adalah kitab suci Al-Quran, dan mengimani Nabi Muhammad Nabi akhir zaman. Fa'allamuhu nabiyyu, terus kemudian fa'allama mongko mulangi hum ing Bani Israil sapa nabiyyu kanjeng Nabi alaihi salam Al-Qur'an ing Qur'an wa sholatalan ing salat wa saumalan ing poso wa adaa sholatil jum'ati lan nekani salat Jumat wa sairul ahkam lan sekirane pira-pira hukum. Kemudian oleh kanjeng Nabi itu diajarkan seluruh syariat Islam, agama Islam, agama yang dibawa oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada diajarkan Al-Quran. Jadi sejak itu kemudian mereka yang semula pengikut Nabi Musa, pengikut ajaran syariatnya Nabi Musa, agamanya Nabi Musa, semenjak ketemu dengan kanjeng Nabi Muhammad, dia kemudian mengikuti kanjeng Nabi Muhammad. Jadi diajarkan Al-Quran, membaca Al-Quran, memaknai Al-Quran, mengaji Al-Quran, tafsir Al-Quran, semuanya diajarkan. Sholat diajarkan oleh kanjeng Nabi. Yang 5 waktu itu juga diajarkan kepada kanjeng Nabi. Wasaum, puasa Ramadan itu juga diajarkan oleh kanjeng Nabi. Wa ada sholatil Jum'ati, diajarkan pula bagaimana caranya menjalankan sholat Jumat. Wasairul ahkami lan sekiranya beberapa hukum perdagangan, hukum perniagaan, hukum berbisnis, hukum ada hukum sewa menyewa, ada hukum banyak hukum ya, hukum semuanya hukum diterangkan oleh kanjeng Nabi. Niku terus kemudian sejak itu kelompok manusia itu menjadi pengikut kanjeng Nabi Muhammad dan mengikuti agama Islam. Suma qala mongko nuli ngendika sapa Nabi kanjeng Nabi alaihi salam ngendikane ra'aitu ningali sapa ingsun buyutahum ing pira-pira omahe Bani Israil tak tingali bila babil lan ora ana lawange. Wasa'al tulan takon sapa ingsun an sababi saking sababe bila babil. Tadi kanjeng Nabi preso penduduk itu juga punya rumah yang bagus-bagus, tapi rumah itu nggak ada pintunya. Jadi setiap rumah itu nggak ada pintu, orang ono lawange. Padahal pintu itu kan sebagai penyelamat isi pintu itu, sebagai alat keluar masuk. Kalau malam hari mestinya tidak butuh keluar lagi, ditutup supaya tidak ada orang yang masuk tanpa izin, supaya tidak ada orang yang masuk di luar dari ahli keluarga rumah itu. Mestinya fungsi pintu untuk rumah seperti itu. Tapi ternyata kelompok itu punya rumah semuanya, tapi tidak ada pintunya. Rumah itu nggak ada pintu. Akhirnya ditanya oleh kanjeng Nabi. Wasal tu lantakon sapa ingsun nang sababi saking sababi bila babin faqalu moko matur sapa Bani Israil mature pripun iki faqalu nahnu utawi ingsun iku la yakhafu ora wedi sapa ingsun nanu utawi ingsun iku la yakhafu ora wedi sapa ba'duna setengah ingsun mibadin saking setengah. Terus mature kaum Bani Israil itu nggih mboten kula paringi pintu kanjeng Nabi, wong kula niki mboten enten ingkang ajrih. Jadi ternyata satu dengan yang lain tidak merasa curiga, tidak merasa takut, bahwa artinya di daerah di negara itu sangat aman. Tidak ada pencuri, tidak ada orang yang ngambil harta orang. Ora ono barang hilang, ora ono maling, sehingga punya apapun itu nggak pernah diambil oleh orang lain.
Mulane omahe iku tanpa ana lawange. Beda karo negarane kula sampeyan donya niki, Indonesia niki, wah niku isine maling tok. Ngantek sing sapa wae do dadi maling, ngantek sing sekolah dhuwur iku ya do dadi maling uang negara, maling duit rakyat. Masyaallah, wis dikunci rapat-rapat tapi tetap dimalingi. Ngantek kula sampean nek di barang iki nyimpen lak repot. Duwe duit iku simpen jero dompet. Dompete dekekno jero lemari. Lemarine dikunci, kuncine ning jero omah, ning jero kamar. Kamare kei lawang, lawange kunci. Kamare ning jero omah, omahe ana pintune dikunci. Pintune ana gerbange dikunci. Lho kok pirang-pirang kuncine? Ngono kadang-kadang tangi jam 3 kok wis mengo kabeh jebulane ilang jame. Ngono iku ning kene. Dadi nek teng niki daerah niki, alam lain niki karena saking tekunya ibadah kepada Allah, sebelum ketemu Muhammad dia sangat tekun mengikuti syariat agama Musa, tapi setelah ketemu Muhammad dia sangat tekun mengikuti agama Islam, agama Kanjeng Nabi. Niku sehingga orang itu nggak ada yang berani melanggar hukum. Itulah. Jadi agama itu nek dilakoni bener-bener niki sebenarnya semuanya menjadi baik dan semuanya akan menjadi makmur. Wong tandur-tandur iki ora bakal ana omo, ora ana penyakit. Jadi penyakit itu kan sebab apa? Sebab wong sing tandur-tandur iki wis do kagian wani maksiat marang Gusti Allah. Iku asal-asale kaya kuwi. Ana wong tandur pari rekoso kok ora panen. Ana nandur lombok rekoso lho kok paten kabeh. Ana wong dagang rekoso lha kok bangkrut. Niku sebabnya apa? Akeh wong sing padha maksiat sehingga apakah setiap yang berusaha itu maksiat? Apa Pak Tani mesti maksiat? Wong sing nandur lombok mesti maksiat? Sing nandur pari mesti maksiat? Apa sing dagang mesti maksiat? Mboten. Itu semua tidak tentu. Mungkin dia bermaksiat dengan dirinya, tapi mungkin dia juga tidak bermaksiat. Cuman ini ada orang maksiat ning kula sampeyan iki mboten ngelekake. Bener niku. Ana wong maksiat ning ora ngelekake, meskipun awak dhewe iki ora maksiat, niku mesti krembet ketularan melu kenang dosane. Melu kenang dosane. Ya cara bahasane omongan nangka iku ora mangan nangkane tapi kenang pulute. Iku maksiat. Jadi maksiat niku ngembrah tekan ngendi-ngendi, nular tekan ngendi-ngendi bahayane. Mulane amar ma'ruf nahi mungkar, selalu memerintahkan yang baik dan mencegah sesuatu yang tidak baik, itu menjadi hal yang wajib harus dilakukan bagi setiap individu muslim. Siapapun orangnya, dimanapun dia tempatnya, kalau melihat kemaksiatan harus dihentikan menurut kemampuannya masing-masing. Karena amar ma'ruf itu yang pertama diwajibkan adalah dengan tangan. Dengan tangannya tegas. Kalau ada pelanggaran, kalau ada yang tidak taat peraturan, bahkan yang pertama harus dilakukan dengan tangannya. Idza ra'aitumul munkara, ya. Wong nek melihat mungkar iki lak ya fayughayyir. Idza ra'aital munkar fayughayyirhum. Falyughayyirhu biyadi. Idza ra'aital munkar falyughayyirhu biyadi. Kanjeng Nabi dawuh ngono. Tatkala kamu melihat mungkar ke barang sing disengiti dening Allah. Sebab apa? Itu adalah larangan Allah, tapi dilakukan. Niki falyughayyirhu biyadi, hendaknya kita bisa merubah kemungkaran itu dengan tangan kita. Jadi kalau di pondok pesantren kemudian ada takzir, itu memang sudah aturannya.
Jadi nggak boleh ada orang marah, apalagi ditakzir kemudian melapor pada orang tuanya. Emang kamu siapa? Emang mau apa? Aturan itu digawe luwih dhisik. Pondok pesantren aturannya seperti ini. Apa yang diperintahkan, yang wajib dilakukan, apa yang tidak boleh dilakukan, semuanya sudah ada. Tapi ono aturan, nggak pernah pengurus itu menegakkan peraturan yang di luar peraturan-peraturan ataupun undang-undang pondok pesantren. Itu tidak ada. Maka nggak perlu pakai ancaman, pakai marah, pakai mensikapi, nggak perlu. Apa artinya? Apa artinya? Nggak ada. Jadi memang harus seperti itu. Kanjeng Nabi ngendikane idza ra'aital munkar falyughayyir hu biyadi. Tatkala kamu melihat kemungkaran, maka kamu harus merubah kemungkaran itu dengan tangan kamu. Bahkan aturannya dengan tangan kamu. Kalau zaman sebagai masyarakat luas ngoten nggih ngoten niku. Anake kok tandang perkara sing ora bener, tandangi, kandhani, dielekake sedulure, tanggane, relasinya. Ngoten niku dagang, sampean ngerti kok rada mbujuk ora temen domongake. Iku mestine aja jengkel. Tapi kadang-kadang wong niku nggih jengkel. Bakul jeruk sampean niku jejeran. Nah, sampean niku ngerti jeruk sing dodol iku sing didol iku kecut. Ya sing dodolke monggo tumbas jeruke nggen kula. Legi napa mboten jeruke? Jawabe do muni piye? Legi. Ana bakul jeruk niku nek ana warek tuku ditakoni jeruke legi napa kecut niku jawabe mesti legi. Ya sampean sing ngerti nang pinggire iki dijawel, aja ngapusi, ngono. Ya aturane ngoten niku. Nek ora gelem kok tetep muni legi, sampean ngomong karo sing arek tuku, "Mas, niku kecut wong kula pun rasan." Insyaallah sampean damuk karo bakule. Ayo. Iku kaya ngoten niku. Niki memang aturan, nggih. Tapi kalau tidak mampu dengan tangannya, fabi lisani, maka dengan lisan, dengan ucapan. Dengan ucapannya ya ucapan menghentikan kemaksiatan, mengingatkan, melerai. Dengan cara apa? Dengan cara agar mereka itu takut. Gitu. Kalau di pondok pesantren ya dibentak. Gitu. Ngeleke supaya apa namanya mengaji atau mujahadah atau jamaah. Opiak-opiak kok. Jamaah, mangkat. Ini enggak mau, harus keras. Jamaah. Ayo, jamaah. Ya gitu. Jadi lisan ini juga sebagai alat untuk melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Dikandani, dituturi, itu amar ma'ruf nahi munkar. Nek orang fabi kolbi, setidaknya niku atine kudu sengit. Atine kudu sengit. Setiap kali kita melihat kemungkaran. Setiap kali melihat kemungkaran, iku atine kudu sengit. Nek atine ora sengit, niki berarti wong mau padha karo sing nglakoni kemungkaran. Masya Allah. Nek aturane kaya ngoten niku. Di pondok, dimanapun tempat kita berada, di tempat yang luas maupun di kalangan rumah sendiri, niku kudu amar ma'ruf nahi munkar. Nah, kalau itu sudah dilakukan sehingga tidak ada orang yang bermaksiat, maka akan terjadi seperti masyarakat yang ada di negara ini sungguh sangat aman. Ora ana maling, ora ana copet, ora ana begal, ora ana gali, ora ana garong. Nang kene iki wis repot nggawa apa-apa ming kuwatir ilang. Niku karena apa? Karena banyak orang bermaksiat. Nah ini omahe masyarakat niku sampai nggak pernah ada pintunya. Niku ora ana pintune iki berarti omahe ya bladahan
Didangu Kanjeng Nabi, "Nang ngopo kok nono lawange omahe?" Sedaya aman, mboten enten maling, mboten enten copet. Niku ning negara niku. Summa qala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi wasallam, "Ra'aitu ningali sapa ingsun judura buyutihim ing pira-pira temboke pira-pira omahe Bani Israil tak tingali mustawiyatan ing padha." Dadi rumah ini ku rajin ngoten. Dure niku sampak rajin. Rajin, nggak ada yang lebih pendek, nggak ada yang lebih tinggi. Jadi sing melarat omahe cilik ya gak ono, sing sugih nemen meskipun pinter gawe omah dhuwur tapi tetep dipadakno. Terus didhawuh Kanjeng Nabi, iki kok rajin temen, omahmu dhuwure iku lho, sampak padha rajin kabeh. Ora ndek dhuwur, ora ono sing luwih dhuwur. Pasal tu mongko takon sapa ingsun. Pasal tu mongko takon sapa ingsun nan sababi saking sababe mustawiyatan. Faqalu mongko ngendika sapa Bani Israil nahnu uta ingsun fil qalbi ing dalam ati iku sawaun padha. Niku ternyata atine iki padha kabeh. Ana wong niku lho, angel-angele menungsa iku nata ati. Nek nata lahir ngoten nggih, diomongi dos sing apik karo tangga teparu sing ramah. Niku nek pethuk iki ketok ya ramah. Tapi ora iso njamin wong sing raine ramah, kethuk takon iku jane atine seneng. Niku enggak jamin. Mboten jamin. Apa mesti wong sing gelem takon raine ramah iku mesti apik atine? Belum tentu. Iku angel-angele nata ati. Lah niki teng negara niki kabeh atine iki padha. Enggak ana sing meri, ora ana sing kepinginan, ora ana sing ngolo-olo sebab ngibadahe padha. Terus apa itu nyegah mungkari padha gitu. Jadi atine wong sing banget atul atine, banget guyub lan rukun, banget bisa menyatu. Ngantek gawe omah lho kompak. Kompak kabeh padha, ora ana sing luwih dhuwur, meskipun duwite luwih akeh. Ten mriki lak mboten. Nek duwite akeh arep ngetokke duwite lek akeh, omahe digawe sing luwih dhuwur. Sing luwih dhuwur, kendaraane sing luwih apik. Kadang-kadang nggih ngoten. Iku kula panjenengan, tapi wong teng mriko mboten nggih. Dadi aneh omahe bareng sampe padha. Nek panjenengan dongakno muga-muga sampeyan iso tekan Madinah. Iso ibadah haji. Umroh tekan mriko. Madinah niku zaman nggih, kalau melihat orang di sekitar masjid niku gedung sangat tinggi menjulang niku semuanya sama, sampak, rapi gitu. Bentuknya kotak ngene kok. Tower gedung yang tinggi niku. Niku sampak dhuwure niku rapi niku, sekitar masjid niku. Sekitar masjid. Jadi nek di luar masjid nggih sik rada macam-macam, tapi untuk gedung-gedung di sekitar masjid yang dihuni oleh para pendatang, ana muktamirin, wong sing umroh, ana jamaah haji niku rapi. Nah niki teng negara niku nggih ngoten, dilihatnya itu rumahnya rapi. Karena apa? Ternyata atine iku tumata do padha antane siji karo liyane, tangga karo tanggane, ora ana sing meri, ora ana sing dengki, ora ana sing pun pokoke padha, ora ana sing serik, ora ana sing larakake. Dadi nggih nyaman banget. Nyaman banget. Niki memang aturan agama niku kaya ngoten niku. Nek kabeh kok gelem sadar, do gelem nglakoni, niki kehidupan iki menjadi sangat nyaman. Bertetangga nyaman, berkeluarga nyaman. Nek kula sampeyan niki jangankan terhadap orang lain,
Wong kadang-kadang terhadap sesama keluarga mawon atine yo padha ana ora apike. Ana ora apike. Atine niku. Nah, sehingga terjadi ora patek rukun. Nah, niku karena itu. Atine iki ora iso ditata sing apik. Ana merine, ana drengkine. Niku sing maringi dadi ora karang-karuan. Nanu fil qalbi sawa. Sumaqala li salam ra'aitu masajidahum wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.